Alhamdulillah hari ini ternyata banyak juga yang berkunjung ke tempat ini. Warung-warung semuanya pada penuh. Dan kalau saya suka di warung sebelah sana karena pemandangannya yang cukup indah. Yuk kita ke warung dulu yuk. Assalamualaikum Sampurasun. Ini adalah Abah saya manggilnya. Bah ini teh warung apa namina naon? Warung liwat. Warung liwat, aya bakar ikan. Terus aya naon wae di dieu teh? Bakar ayam gitu. Ayam bakar ayam, ikan, sarang dewegan. Ada. Banyak. Banyak tergantung pesanannya bah ya. Ada pesanan. Kalau ada yang pesan untuk kambing guling juga bisa ya. Bisa. Iya. Asal harga cocok harganya ya. Langsung dipang mencitkeun. Ikan-ikannya di sini segar, ayam juga masih segar dan alhamdulillah sekarang mulai ramai ya bah ya. Iya. Harganya murah, meriah. Murah meriah dan bisa dijangkau sama masyarakat. Sisanya bisa diambil. Ya. Apanya? Sisanya. Oh sisanya kalau udah bakar-bakar. Iya, kalau nyisa. Bisa dibungkus. Ya. Siap atuh. Atuh non abah. Ya. Nah, ini produk-produknya. Nah, herbal 6.000 cukup dijangkau. Nih, nih saya beli ini. Ada aqua sama teh pucuk. Mudah-mudahan dilihat sama perusahaannya ya. Dan itu adalah salah satu manajer yang ada di Bandung lagi refreshing. Ada putih. Nah ini cocok tempat lokasinya. Mungkin ya. Si lokasi menghadap ke arah tempat apa itu turunnya para layang. Kemarin sepi dan setiap hari Minggu kita alhamdulillah rame. Ada yang jualan juga. Yuk kita ke bawah. Kang di Bandung Kang. Apa yang lama? Warungnya posisinya di sebelah sana. Dan di atas juga ada. Di sebelah sana juga ada. Suasananya rame ini setiap hari Sabtu dan Minggu.
Mungkin teman-teman sudah melihat pemandangan ini di video saya selanjutnya, tapi sekarang dalam kondisi rame. Parkir mobil juga luas. Aduh, ternyata serab. Jangan tentu fokus kanu kamera ya teh. Jadi cocoknya pengambilan lokasi ini pada saat pagi hari atau sore hari. Kalau menggunakan handphone Android. Itu ada perahu, ini juga bisa untuk dijadikan wisata berperahu. Kita lihat ke daerah sana lagi. Ya Allah tadi. Kalau lagi Pak.
Ini masih beberapa pengunjung di sini. Mungkin nanti akan semakin bertambah banyak. Cocok buat keluarga. Kita belum ke dalam ya. Ada apa ini? Di sini. Oh, ini tempat yang belum jadi ya. Kondisinya seperti ini. Ini ada akses juga. Kita ke kerusukan. Ini bagus tempat. Mungkin space-nya hanya sebesar gini. Nanti bisa menghubungi pengelola bagi yang berminat. Nah, di sini pemandangannya seperti ini. Kita lewat sini aja. Tahu. Saya di sini tuh. Ini lumayan juga pengunjungnya. Ada beberapa pelat dari luar kota seperti dari Cirebon, Jakarta maupun di luar Jawa Barat. Yuk kita ke daerah warung lagi supaya kita bisa ngopi. Kita bisa lewat pintas lewat sini. Yuk sekarang kita ke warung lagi aja. Berhubung saya haus, ini bisa lewat jalan pintas. Oke, sampai bertemu dengan saya Oki Multi Talent. Tolong di subscribe, like, dan komen. Acara lagi di
Ada iklan 2 singa bonus. Mangga silakan.